Good morning. Mwadzi kubanji konse kumene ndithu inuyo muli. Malawian cameras. Tivatsanepo update ya ku Ukraine, Russia, komanso USA. Basi mene zili pano ndi nkhani yake yosavuta. Mwinaso ena mwaimva kale. Nkhani ili pano ndiyokhuzana ndi Zelensky giving in kuvomera sopano kulolera makamaka ma conditions komanso ma points a Trump amene wapereka kuti nkhondo ya Ukraine ithe. So chachitika apa nchonena kuti pali despite ngapena kuti ngakhale kuti pali kumveka kuti ayi basi Ukraine yavomera yatere komabe nkhani yonseyi ndithu ili ndi ma versions okwana atatu. Ma versions okwana atatu ndiye kuona kuti nthani yake timakamba nkhani okhuza ndi ma reactions kwanzoti anthu makamaka amene ali involved mu nkhondo imeneyi ndithu anthu amene achilandira bwanji komanso nkhani ayilandira bwanji. By the way, Zelensky pa nthawi imene anavomera ma conditions kwa ina amene mwina situ kuyitsata bwinobwino, just going back a little bit, anthu Trump analemba ma points okwana 28 amene angathandizire kuti nkhondo ya Ukraine ndi Russia kuti ithe. Komano iyeyo ma points osewa 28 anangowatenga nkungowaphatika ku dziko la Ukraine kwauza Ukraine kuti inu mupange izi. Kwenikweni amafuna kuti avomerewo zimene Russia ikufuna. One ndi kuti malo amene Russia idalanda akhale a Russia komanso asiye ma ambitions kapena kuti ziganizo zonse malingaliro onse ojoina NATO komanso nkhani ina inaliona kuti apangise zisankho mu 100 days komanso nkhani ina ndiona kuti iwo apungule asilikali awo komanso iwo USA awapatsa iwo ndithu security guarantee imene akhale nayo. Komano nkhani zonsezi atakhala pasi achina Ukraine anakhala pasi pay nkuyamba kulingalira kuti koma izizi ifeyo zitithano bwanji. So kwenikweni choyambirira pamene pampani ndifa tilikambe sopano zokhala ndi ma points amene alipo pa nkhani yokhuzana ndi 28 points imene Trump analemba kuyipititsa kumene kuko. So choyambirira ndiona kuti Ukraine atakhala pasi amapempha kuti komano I think makamaka this is too hard for us. Izizi nzovuta kwambiri kwa ifeyo komabe anapatsa malire mmawa limene lili la chinayi. So iwo atakhala pasi aonikira kuona kuti pa out of 28 akuti at least mina 19 okha ndamene angateke 19. Komano pa 19 ipo ndoti iwo akuchotsapo ya territorial concessions akuti yamaloyi khai yamaloyi nde imene leitivuta kuti feyo makamaka tipereke malo kuti abasi tengani imene itivuta kwambiri komano zinazo ndizonena kuti titha kupanga bwinobwino. Komabe tiyeni ndithu tilowe ku EU, European nations, maiko aku Europe akuona kuti ayi zachuluka kwambiri. Mapoints wa Trump achulusa kwambiri. Tiyeni akhale ku 24 amene akuyeneranso kuti zinazo akuyeneranso kuti akambirane kuti pakana zitheke. Koma Zelensky akufuna kuti athamangire akumane ndi daddy uyu ndani kuti uzungulira moto. Trump afuna achoke ku Ukraine athamange akumane ndi Trump ndi akambirane za ma points ena ndi ena kuti apa ma points amene tipange bwanji apa for ineyo izi. Remember kuona kuti timadiga reaction ya Russia chifukwa Russia nakhala chikaichita imangana kuti chichitika njani. So Russia pa nkhani zonse zikuchitikazi inakhala inachedwerapo ndithu koma oyankhulirawo dziko la Russia anazanena kuti timapointsiro at least kuti kumveka kubwino ndithu ati mapointsiro kumveka kubwino
remember tinakambaso kuti anthu wa Russia komanso USA amakumana ndithu kumakumana kumakambirana zonsezi. So iwo amene kuti iyayi zinthu zikumveka bwino ndamadikiriranso kuti chingachitika njani, koma achenjeza chinthu chimodzi akuona kuti any change mukangosintha china chilichonse kungosintha inuyo pa zimene zalembedwa ndi Trumpozi kuti a Ukraine mwina afuna asinthe kapena a Europe afuna asinthe, akuti guys inuyo ndi kuti mudzakhala anthu ona kuti ifeyo zisizitheka, like sitilola nditi nkhondo isitha. So iwo wanetho anena zizimotsindika kuti nkhondo isitha ngati inuyo mungasinthe chinthu chake makamaka, especially ma major changes. Tingoti kunotobola koma ma major changes. So ma major changes amene ali apa ndokhozana ndi makamaka ndi malo. You see, for Russia after fighting yaononga kwenako nde inuyo munganena kuti basi titengeso ndio tisigwira. I think mwina apa pali $100 billion imene ili ku Ukraine imene namakuda freeze kumitsidwa komanso ndrama zinaso zambiri za nkhani ziliso maiko so alo achizungu ndezo sezizazo zinapanguda freeze zinayimitsi sangatenke a Russia ngati part of sanctions ngati zibalance koma nkhani ndionena kuti pamene kuti mvana bwino kuna nkhani ndionena kuti paja Americans akufuna kuti ndrama za Russia zimene zinaumitsidwa zimene zili mabanki awoti zitengedwe zigwiritsidwe ntchito kujani kumeneko kumalo amene adaphwasulidwa ku Ukraine. Ndrama za Russia zimene zinaumitsidwa zitengedwe zigwiritsidwe ntchito kumalo a Ukraine amene Russia inaonongako. Koma ababa I think Russia maganizo anga nena kuti malo achakate ikatenga fakwena akotu sana phwasula koma kumene atengako ndi kumene sadani aphwasula, right? Chabwino ndekuti it's either akhangara ngotenga nkonda kuti ndrama $100 billion mukufuna sajana pamene komalo kuti aphwasula ife ndi kwathu komwe mwina ikhoza kufika yochepa kwina kumene kumangofika komwe abomba ku KV komwe kumene kuli ku capital city. So zinthu zake ndizovutirapo koma anena kuti ma major changes sagwira pakati pano zoti Zelensky angapita ku America koma Trump also zimene sakufuna awundi entire holiday komanso ndi entire Thanksgiving. So sangalola kuti winalese basi akhaliso busy makusova nkhani ya mau iyeyo akuti wanena zimene amafunazo basi Zelensky angovomera kuti basi chabwino ndavomera basi no discussion period. Ndiye nkhani zake ndi zimene zozo zimene zikuchitika mtuku Russia Ukraine komabe kumbali inaso Russia nkhondo isikuti yasiyaso nkhondo ikupitirira komanso Ukraine sikuti yasiyaso yakupitirira. Moti dzulo anthu 7 amwalira komanso anthu 20 avulala ku Ukraine pamene Russia yaponya ntuma drones kuponya mabomba amene ndawonso Ukraine ndithu aonongaso refinery ndithu kumatanki amafuta kumene ndithu nawonso aphwasulaso. So akuponya ngakhale kunena kuti kuwina chipambano chikuoneka kuti chili pa Russia koma obe still ube nawonso akumabwezera anthu maboja mabomba. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.